Dziś przepis prosto z mojej greckiej kuchni. Pokażę Ci krok po kroku, jak zrobić najbardziej klasyczne greckie ciasto galaktobureko. Do garnka wsypujemy 800 g cukru, jedną laskę cynamonu, skórkę otartą z jednej cytryny, 75 g miodu i wlewamy 500 ml wody. Podgrzewamy ciągle mieszając, aż cukier całkowicie się rozpuści. Nie trzeba ciągle mieszać, po prostu trzeba pilnować. Już zaczyna się gotować. No i dosłownie chwileczkę jeszcze mieszam i syrop jest gotowy. I zostawiam to do wystudzenia na boku. Teraz zajmę się resztą częścią ciasta. Do misy miksera przekładamy 4 jajka średniej wielkości. Dodajemy 100 g cukru i ubijamy na najwyższych obrotach przez 5 minut do uzyskania jasnej i puszystej masy. Ubite jajka z cukrem zostawiamy na chwilę i wracamy do kuchenki. Do garnka wlewamy 500 ml śmietanki kremówki 36%, 500 ml pełnego mleka, szczyptę soli, coś waniliowego, u mnie to wanilia w proszku. I włączamy grzanie kuchenki. Teraz czekamy, aż zacznie się gotować. Gdy pojawią się pierwsze bąbelki, wsypujemy 170 g kaszy manny. I teraz cały czas mieszając, gotujemy na średniej mocy kuchenki przez 4 minuty, aż krem zgęstnieje. Cały czas trzeba mieszać, żeby nie zrobiły się grudki i żeby krem się nie przypalił. Dobra, już kuchenkę wyłączyłam. Widzicie, jakie gęste. Jak pięknie pachnie waniliowo. Aha, zgęstniało. Dobra, zgęstniało, odstawiamy. I teraz do kremu dodajemy 100 g miękkiego masła. Mieszamy do momentu roztopienia masła. Teraz ten krem trzeba tak zostawić, żeby on troszeczkę przestygł. Te jajka muszę przełożyć do miseczki, bo będę potrzebować mikser. Ten krem z garnka troszeczkę mi ostygł, ale nie za bardzo, więc go wrzucam do miksera po to, żeby go ostudzić i będę go mieszać 4 minuty, żeby się ochłodził. Miksujemy krem na wolnych obrotach miksera przez 4 minuty. Już mniej więcej się ostudziło troszkę. I teraz tutaj wlewamy, moi drodzy, nasze jajeczka. Delikatnie musimy to wszystko wymieszać. Tylko ten krem nie może być za zimny, ma być troszeczkę ciepły, ale nie gorący. Do pomocy wzięłam sobie tą trzepaczkę taką, jest lepiej. Widzicie, krem jest taki teraz gęsty. Jest idealny. Jeszcze trochę pomieszam, żeby grudek nie było. I jest ok. Tutaj mam 220 g masła roztopionego. Ja już sobie foremkę posmarowałam, tylko mi zaschło to masło. No jeszcze raz przyjadę. Boki już mam posmarowane, wszystko ok. Masła nie żałujemy. Teraz położymy arkusze ciasta. Ja mam takie ciasto Filo Krustas 450 g. I jest ono już rozmrożone. A więc na wysmarowaną masłem blaszkę kładziemy 2 arkusze ciasta Filo. Kładziemy tak, aby wystawało troszkę poza foremkę. Trzeba uważać, bo ciasto jest bardzo delikatne i łatwo się rwie. Skrapiamy obficie roztopionym masłem, nie dotykając arkuszy. I kładziemy następne 2 arkusze ciasta Filo. Skrapiamy masłem.
I następne 2 arkusze ciasta, które również skrapiamy roztopionym masłem. Czyli położonych zostało 6 arkuszy ciasta. Wykładamy cały krem, którego powierzchnię wyrównujemy i wygładzamy. A teraz ciasto filo, które wystaje poza foremkę, zawijamy do środka. Nie musi być równiutko. Zawijamy po jednym arkuszu, smarując roztopionym masłem. Gdy zawiniemy do środka wystające ciasto, nakładamy 2 arkusze i skrapiamy masłem. Następne 2 arkusze i masło. Ostatnie 2 arkusze i znów masło. Zawijamy ciasto do środka foremki i smarujemy pozostałym masłem. Zanim włożymy ciasto do piekarnika, nacinamy je na 10-12 kawałków. Najlepiej właśnie zrobić to teraz, ponieważ po upieczeniu krojenie będzie znacznie trudniejsze. Wstawiamy foremkę do nagrzanego piekarnika, pieczemy w funkcji z termoobiegiem w 160 stopniach Celsjusza przez 1,5 godziny lub w funkcji bez termoobiegu, grzanie góra-dół w 180 stopniach Celsjusza przez około godzinę i 40 minut do momentu, aż wierzch nabierze złocistego koloru. Po upieczeniu od razu wyciągamy z piekarnika. Gorące jeszcze. Jak pachnie. Zimny syrop wylewamy na gorące ciasto. Wylewamy razem z laską cynamonu. I nie stresujcie się, że tego syropu jest tak dużo. To ciasto to wypije. Tak ma być. Ono ma pływać w tym syropie. I trzeba pamiętać, żeby zimny syrop wylać na gorące ciasto, bo to jest właśnie ten moment, gdy gorące ciasto pije syrop. Nadaje galaktobureko jego charakterystyczną wilgotność i słodycz, która nie jest jednak przytłaczająca. Ciasto pozostawiamy do całkowitego wystudzenia. Ciasto można trzymać w lodówce do tygodnia czasu. I tak prezentuje się greckie ciasto galaktobureko. Ciasto jest przepyszne, z chrupiącym ciastem filo, aksamitnym kremem i aromatycznym syropem cytrusowym. W smaku, jak dla mnie, rewelacja. Po więcej sprawdzonych przepisów zapraszam na mojego bloga Kreatywne Wypieki Rity. A kto dotrwał do końca filmiku, niech napisze komentarz o treści Kuchnia grecka.